banjir bro ya. Setelah beberapa hari ini Jakarta hujan terus, pagi hujan, sore hujan ya. Mengerikan nih. Ini di sini kalau musim hujan ngerinya di sini banyak ular piton naik ya, karena sering banyak ular piton ditangkap oleh warga. Setiap banjir, setiap tahun pasti ada yang kena ular piton di sini. Basecampnya David Ember Magetan. Jalan bro. Air dari muara naik tuh, laut sedang pasang, airnya naik dari muara naik ke sini. Nih, makanya banjir. Hujan, malam hujan, tadi hujan ya. Inilah spot mancingnya kawan. Potensi banjir, tapi ini nggak terlalu tinggi. Biasanya sampai satu ini ya, penuh jalanan. Tahun kemarin sampai penuh jalanan. Jadi spot mancing biasanya ikan lele. Kalau di belakang sana ikan gabus, no, ikan gabus, ikan lele, no, tadi ya, pada keluar tuh. Sini udah surutan ya, kemarin lebih tinggi lagi.
hujan di sini banyak biawak tuh. Bukan ikan lele, ikan gabus. Tanda-tanda ada ikan, banyak ikan. Ya.